الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أنتك سورة الفاتحة تفسير دمنا أنت على سي ألوت لكم كما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. غير لا كفوني آياني أبي موحك اللجي كيامالون كونيولا وسنفة أكاكا كونيا مدن بكيامالون كونيولا أنيو حك اللجي ودولا أكما لو دوكا كومو كان كاكا كابرو كونو ani nema mobe ani jangata mo kan ka kai an kuma la ulu do kan darsu temenula an kuma ka fo kaburu kofe la kununi be ani feseli be ani sarata yorobe ayo fole ma ko yawmuddin ngima ngo adin akoro do mi wole feseli akoro do fana mi wole sarai nin bebe ke ni lumbele bile ni na be fama ko kiyamalu alele lonye lomi nyoma der ka danka ko anye lomi fana nyonte na dan akofe alele lonye lomi ni mangoto shama fala la qur'ana kono ni hadisa kono alele lonye yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin alele feseli lonye alele baraymo sarata lonye ale fana le baraju sara lonye alele numusa lonye alele hamin lonye alele dusukasi lonye alele lonye lomi dembe bore afanye ani lomi dembe bore abanye alele lonye furunyon flave borinyon ye lomina alele lonye ni islama kan ka lomi da hakilla wati be kama soro ni duniya bana be salawati mina Allah taala diona ma ko kiyama wuli kan ka ke lomina no lon to sera ya soro Israfil alayhi salam Allah taala ka ale la kunu kaban ka buru belebele do karfala ko dama kayo fonyo fe o kono no kala silamaw dan fɛn bɛɛ bɛ wuli k'i lɔ i sen ka wolon tɔgɔ ale le lon ye ni buru fɛla dan fɛn bɛɛ bɛ wuli k'i lɔ i sen kan k'a daminɛ an fa adama ma alayhi salam fo ka taga lase mɔgɔ laban ma Alahu taala bɛna min da ni kiyama lon sera bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ala ka jina fɔlɔ min da ani ka taa lase jina laban ma ni kiyama lon sera a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen nin kan ye malaka mo bɛ san fara fɔlɔ la olu bɛ jigin mo bɛ san fara filanan na o bɛɛ bɛ jigin ka taa se san fara 7 ma malaka nana sɛya nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba nin kan Alahu taala ka biga mo dan
aka saga muda ka misi muda n'a ka bigan tɔ muda nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebele nin kan ye. wa idha al-wuhush hushirat. o tuma silamɛw, adamadenw bɛ wuli kiyamalo na bɛɛ n'a wuli cogoya. dɔw bɛ wuli ka taa sɔrɔ olu bɛ fofola o kɔnɔbara le kan. dɔw bɛ wuli kiyamalo na ka taa sɔrɔ olu bɛ wulumala le. dɔw yɛrɛ fana bɛ wuli ka taa sɔrɔ u bɛ tagamala o sen kan. dɔw yɛrɛ fana bɛ wuli olu bɛ kunbɛn ni bonyali kunbɛnli ye. adamadenw bɛ wuli kiyamalo na wuli cogo la i n'a fɔ o sɔrɔla dunuya kɔnɔ ɲa min ma. adamadenw bɛ wuli cɛ ni muso, denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔbaw, farabɔ ni farafinw, bɛɛ bɛ wuli kiyamalo na. samara tɛ mɔgɔ sen na, jerekɛ tɛ mɔgɔ kan na, kurusi tɛ mɔgɔ la, fugula tɛ mɔgɔ kun na. lɔnnimɔgɔ bɛ wuli ni wuli cogoya la, nafolotigiw bɛ wuli ni wuli cogoya la, limamu belebelew bɛ wuli ni cogoya la, mansaw bɛ wuli ni wuli cogoya la, dɛsɛbagatɔw fana bɛ wuli ni ɲɛ kelen ma. bɛɛ ladonni bɛ wuli ni cogoya la k'i ka jɔnya yira Alahu Taala la ani ka ban k'i ka dɛsɛ yira Alahu Taala la. nabiɲumanw fana bɛ wuli ni wuli cogoya la. Alahu Taala bɛ sɔrɔ ka hinɛ nabiɲumanw la k'olu sutura. mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɛna sutura ka fani don a kan o de ye Ibrahim ye alayhi salatu wassalam. n'adamadenw wulila nin cogo la, silamɛw, bɛɛ bɛ wuli cogo la a tigi sala ɲa min ma. ni mɔgɔ min sala ka taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ heji la, walima sala ka taa sɔrɔ a bɛ umra kɛɲɛ la, ale bɛ wuli kiyamalo na a b'a fɔ la labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. ale bɛ to nin fɔ la ka taa se talbiya dan na, kama sɔrɔ a sala o de kan. ni mɔgɔ min sala jihadu sira kan, o tigilamɔgɔ bɛ wuli ka taa sɔrɔ joli bɛ bɔla a farikolo la. joli nin kasa ka di ka tɛmɛ misiko kan. a couleur ye joli ye nka kasa ka di ka tɛmɛ misiko kan. ni mɔgɔ min sala ala ko min kan, o tigilamɔgɔ bɛ wuli o ɲɛw ma. ni mɔgɔ min fana sala ala sɔsɔ kan, o tigilamɔgɔ bɛ wuli o wuli cogo la. ni mɔgɔ min sala ka taa sɔrɔ a telen tɛ a musow ni ɲɔgɔn cɛ, o tigilamɔgɔ bɛ wuli ka taa sɔrɔ a fankelen jɛnkɛnin don. ni mɔgɔ min sala ribadon min kan a ma sɔn ka tuubi, o tigilamɔgɔ bɛ wuli a bɛ bin a bɛ wuli a bɛ bin i n'a fɔ ni mɔgɔ min sulela ani ni jinɛbana bɛ mɔgɔ min na, o tigilamɔgɔ bɛ bin ɲa min ma. ni mɔgɔ min sala ribadon min na, o tigilamɔgɔ fana bɛ bin o ɲa kelen ma. mɔgɔ dɔ bɛ wuli kiyamalo na, mɔgɔ min n'a ka dugukolo dɔ nanbara duniya kɔnɔ yan, ka dugukolo sibiri kelen nanbara duniya kɔnɔ yan k'ale bɛ se ko la, ka mɔgɔw ka lu minɛ o la k'a da ka di ko nafolo b'a bolo, ka mɔgɔw ka terrain détourner k'a ni ɲɛmɔgɔ ka di, hali n'a y'a sɔrɔ o danna sibiri kelen de ma, o tigilamɔgɔ bɛ wuli kiyamalo na o sibiri kelen pilasi dugukolo kɔ kan yan, k'a tigɛ o ma, k'a jigin fo dugukolo fara 7 la, a bɛɛ bɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan kiyamalo na ka kɛ kɔnɔ ye ka bila tigilamɔgɔ kan na. o ye n'a sɔrɔ ka détournement kɛ o danna sibiri kelen ma. ni mɔgɔ min ta kɛra terrain kelen ye don, ni mɔgɔ min ta kɛra terrain 2 ye don, o tigilamɔgɔ bɛna wuli cogo di? ne ka ɲininkali kɛ ko ni doni gbilin bɛ se k'a bila kan na ɲɛ jumɛn bɛ se k'i lɔ a sen kan? an b'a f'i ɲɛna wa ya'tihi al-mawtu min kulli makan wa ma huwa bimayyit. saya sababu b'a sɔrɔ ka bɔ fan bɛɛ fɛ nka a tɛ sa, kama sɔrɔ jankata lon don walima hinɛ lon don. o tuma fɛ
ni mɔgɔ min sala ka taa sɔrɔ ale tigilamɔgɔ ka silamɛw ka nafolo dɔ détourné k'o kɛ bigan ye masalani silamɛw tun dɛla bigan dɔ la ni o ye saga ye walima misi walima ɲɔgɔmɛ o tigilamɔgɔ salaw ka yafama kama o tigi bɛ wuli kiyamalo na ka taa sɔrɔ bigan belebele dɔ b'a kan na a donni b'a kun a bɛ kulela a bɛ mankan bɔ la a bɛ t'o ɲɛma san 1 san 2 san 3 san 1000 san 2000 san 3000 san 200,000 ani ɲɔgɔmɛ lɔnibɛ ɲɔgɔmɛ donni b'a kun o ye n'a sɔrɔ a ka silamɛw ka ɲɔgɔmɛ dɔ détourné duniya kɔnɔ yan walima ni saga donni b'i lɔ kiyamalo na n'a y'a sɔrɔ a ka silamɛw ka saga dɔ détourné duniya kɔnɔ yan walima ani misi donni b'i lɔ misi donni b'a kun n'a y'a sɔrɔ a ka silamɛw ka misi dɔ détourné duniya kɔnɔ yan ni mɔgɔ min yɛrɛ fana kɛla Alahu Taala ka nafolo di an ma ka wari caman d'a ma jagabɔ kɛla ma diyagoya k'i ban jagabɔ ko ma ni kiyamalo sera o nafolo bɛ yɛlɛma ka kɛ sa jugu belebele dɔ ye ka bɔ jahanama kɔnɔ o sa bɛ munumunu kiyama kɛnɛ kan a b'a tigilamɔgɔ ɲininka n'a ɲa lala kan a bɛ bori sa nin ɲɛ sa fana b'a gbɛn sa bɛ taa minɛ k'i meleka ma k'i mɔrɔmɔrɔ ma ka sɔrɔ k'i minimina k'a ma k'i la a kan na ka to k'a kin sɔn a b'a fɔ a ɲɛna k'i ban jagabɔ ko ma ka min garder banque la ko ne lo e k'i ban jagabɔ ko ma ka min lamara ko fantanya kɛnɛ sɔrɔ ne lo o tuma ne le ka nafolo ye ele le ka kan ka ne ta bi kama sɔrɔ nafolotigi le ka kan k'a ka nafolo ta o bɛ jangata o ɲɛw ma waati la waati min san 50,000 o tɛmɛnin kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka juge ani yɔrɔ min tagali ka kan a bɛ taga ye ni mɔgɔ min yɛrɛ fana kɛla ɲɔgɔnmɛ tun b'a bolo duniya kɔnɔ a ma sɔn ka jaga bɔ walima saga tun b'a bolo duniya kɔnɔ a ma sɔn ka jaga bɔ walima misi caman tun b'a bolo a ma sɔn jagabɔ ko ma ka taa sɔrɔ a sera jagabɔ ma ni kiyamalo sera Alahu Taala bɛ kɛnɛ belebele dɔ karifa a la ani ka kɛnɛ belebele dɔ bila kiyama kɛnɛ kan ye kaban k'a tigilamɔgɔ lala o kɛnɛw kan ni misi nana caya ani nin bigan ninnu nana caya olu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ni min sela ma a b'a dɔn n'a sen ye k'a domu k'a kin n'a da ye n'a ɲi ye k'a tun n'a keri n'a kunkolo ye n'o banna o la o bɛ tɛmɛ o tɛ bɔ a kunkolo kan fo filanan fana b'i lɔ a sen kan filanan fana b'o ɲɔgɔn kɛ yanni filanan tɛmɛtɔ o b'a sɔrɔ sabanan fana sela ye yanni laban bɛ ban o b'a sɔrɔ premier fana tununna tuguni k'i lɔ a bɛ makɔnɔni na o tigilamɔgɔ fana bɛ jangata o ɲɛw ma san 50,000 a b'o cogo la bigan o b'a dɔnna o b'a kinna o b'a tunna a bɛ san 50,000 kɛ o ɲɛw ma o de kɔfɛ a bɛ sɔrɔ sisan ka juge ani yɔrɔ min tagali ka kan a bɛ taga ye ni nafolokɛla mɔgɔ min bolo k'a kɛ sanu ye walima k'a kɛ waribɛ ye o tigilamɔgɔ a k'i ban jagabɔ ko ma duniya kɔnɔ yan ni kiyamalo sera Alahu Taala bɛ na ni nɛgɛ wala dɔ ye ka bɔ jahanama kɔnɔ nɛgɛ planche dɔ ani jahanama nɛgɛ dɔ a bɛ i n'a fɔ tableau bɛ ɲɛ min ma ka na n'o ye ko n'o fɛnsɛn k'a sɔrɔ ka na ni jahanama fɛri dɔ ye min bɛ kɛ ka fɛn passer i n'a fɔ fani bɛ repasser ɲɛ min ma k'o di malaka dɔ ma a b'a la a kɔnɔbara kan k'a kɔ passer n'a ye kaban ka yɛlɛma a kɔ kan ka kɔnɔbara passer n'a ye k'a yɛlɛma fankelen kan k'a tama fankelen passer n'a ye kaban ka yɛlɛma fankelen kan k'o ɲɔgɔn kɛ fan dɔ nin fana na ale fana bɛ to o ɲɛw ma
san 200 tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ sɔrɔ sisan ka juge ka maɲininka ani yɔrɔ min tagali ka kan a bɛ taga ye. O tuma silamɛw ni loni i kan ka labɛn kɛ k'a makɔnɔ ni hinɛ kɛla mɔgɔ min na nin lon tɔgɔ o le tigilamɔgɔ ka hinɛ sɔrɔ n'o tɛ ni ka hinɛ fɛn fɛn sɔrɔ ka kɔn nin lon tɔgɔ ɲɛ o tɛ hinɛ ye. mɔgɔw bɛ wuli kiyamalo silamɛw mɔgɔw lɔnni bɛ o sen kan sigiyɔrɔ tɛ yen jama degun bɛ kɛnɛ kan nunakili yɛrɛ sɔrɔ ko ka gɛlɛn bɛɛ hamini bɛ tele fana madon bɛ mɔgɔw kunna kosɛbɛ kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ dali kan min b'an kunna nin ye ni ka tele jateminɛ a n'a la funteli ani kalaya min b'a la n'a fɔra ko bɛ nin madon adamadenw kunna i n'a fɔ tɔli bɛ kɛ adamaden kunna ɲɛ min ma duniya kɔnɔ sɛgɛn b'o la ani jangata min b'o la ani jilɔgɔ min b'o la ani funteli min b'o la i k'o fɔ ɲaɲa ma ka jugu ka tɛmɛ o kan i yɛrɛ fana miirala ma ɲaɲa ma a b'o bɛɛ sanfɛ. adamadenw bɛ wosi kiyamalo la silamɛw dɔw bɛ wosi ka wosi o wosiji bɛ da o senkuru la dɔw wosiji bɛ se kurusi siri ma o cɛmala la dɔw yɛrɛ ka wosiji bɛ se o kan na dɔw yɛrɛ bɛ tunu wosiji cɛma. mɔgɔ fila lɔnni bɛ ɲɔgɔn da fɛ wosiji fila ɲagaminen tɛ ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ bɛɛ n'a ka jurumu cogoya lo bɛɛ lɔnni bɛ n'a ka wosiji ye. mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn da fɛ dɔ ta danni bɛ a senkuru la dɔ tunu bɛ a ta cɛma dɔ ta tɛ ɲagamin dɔ ta la o bɛ to ɲɔgɔn ma silamɛw ko ɲa bɛna kɛ ɲa min ma a ma lɔn o bɛna laban cogo min na o ma lɔn kiba ka yira sallallahu alaihi wasallam ko kiyama kɛnɛ lɔ ko san 200 lo nka san 40 b'a la sanji 40 b'a la o sanji 40 kɔnɔ bɛɛ lɔnni k'i ɲɛ jan sanfɛ a bɛ Alahu Taala ka latigɛ min makɔnɔ Ala bɛna mun de fɔ san 40 bɛɛ lɔnni bɛ k'i ɲɛ jan sanfɛ a ma ɲɛ ka jigin hami kosɔn ani gwɛlɛya kosɔn ani tɔɔrɔya kosɔn. o tuma silamɛw n'i ka ninnu faamuya i tɛ tulon kɛ dunuya latigɛ la. an nana duniya kɔnɔ ka na baara kɛ a bɛna nɔgɔya an ma ɲa min ma Ala ma nɔgɔya an ma. duniya tɛ tulon kɛ yɔrɔ ye duniya valeur ka bon tulonkɛ ma duniya tɛ hasidiya yɔrɔ ye duniya valeur ka bon o ma duniya tɛ sunɔgɔ yɔrɔ ye duniya valeur ka bon o ma ni mɔgɔ min k'a faamuya. fɛn min bɛ makɔnɔna a tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na adamadenw bɛ to o cogo la san 40 o bɛ makɔnɔni na dan ma don kiti la fɔlɔ. Alahu Taala ko فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل ولدان شيبا السماء منفطر به. kabina se ka yɛrɛ lataga ɲɛ jumɛn ma ka bɔ lon jangata ma lon min simiden m'o sala duniya kɔnɔ olu bɛ wuli ka taa sɔrɔ o kunsigiw gbɛnnen don a gbɛlɛya kosɔn. den m'o sala simidenw m'o ma Ala sɔsɔ ɲɛlɔ kuma tɛ ko ka Ala sɔsɔ kɛ o ma faniya fɔ o ma kɔrɔfɔli kɛ o ma suyani kɛ o ma jɛnɛya kɛ o ma filan k'a fɔ Alahu Taala ma ɲasi ma o ma tɔɲɔni kɛ olu bɛ wuli kiyamalo na kiyama gbɛlɛya kosɔn o bɛɛ kunsigi gbɛnnen don. as-samaa'u munfatirun bih al-baa'u huna baa'u sababiyya بسبب مشقة ذلك اليوم. adamadenw bɛ wuli kiyamalo na kiyama gbɛlɛya kosɔn san bɛ pɛrɛn-pɛrɛn malakaw bɛ jigin. gbɛlɛya bɛ kɛ sababu ye san bɛ pɛrɛn-pɛrɛn malakaw bɛ jigin. o tuma silamɛw adamadenw bɛ to o ɲɛma bɛɛ kɔnɔnɔ firinin don i da di Ala kuma la ɲaɲa ma i nɛn di Ala kuma la ɲaɲa ma ni kiyamalo sera kuma t'i bolo bɛɛ da jɛnnen don siranya kosɔn i tɛ foyi mɛn kiyama kɛnɛ kan fo dusukun kulu kan hami bolo ani tɔɔrɔya bolo. o bɛ san caman ko la silamɛw o t'a la o bɛna kɛ ɲa min ma nabiɲɔgɔnw b'o la
Allahu Ta'ala diɲɛna mɔgɔw b'o la, m'u k'i siban jihadu la olu b'o la, m'u k'i siban lɔnni ɲini na olu b'o la, m'u yɛrɛ fana k'i siban lɔnni lase la olu b'o la. Kuma tɛ jɛnɛyakɛlaw ma, kuma tɛ sunw ma, kuma tɛ détournékɛlaw ma, kuma tɛ tiɲɛnikɛlaw ma. Nin bɛɛ lɔnni la, siranni la, hamini lo. O tuma fɛ o bɛna faamuya kɔfɛ Alahu Ta'ala ni mɔgɔ min ka di duniya kɔnɔ, an t'u k'a lɔn k'a fɔ Alahu Ta'ala ni mɔgɔ min ka di, an tɛ taa kuma olu fɛ, o ye Alahu Ta'ala dali ko bɛ ɲamani ko gɛlɛyala fo ka tɛmɛ. An bɛna taa yɔrɔ min na an b'a lɔn, hali n'a y'a sɔrɔ an ma ɲɛ jahanama taga kɔ, tagali ye kɛ ten, jangata fanga bonyana fo ka tɛmɛ. Min bɛ taa yɔrɔ min na o ye taa ten, kiti ye kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, bɛɛ t'a taga yɔrɔ la, o bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa se an fa Adama ma alayhi salatu wassalam. O b'a fɔ yen ko an fa Adama, ile le mɔgɔ fɔlɔ ye Alahu Ta'ala ka min dan, Ala k'i dan n'a bolo ye, kaban ka nin fɛ i la, kaban k'i bonya, ka malakaw yamaru ko ye sujudu bɛ i ye, kaban fana k'i ladon arijinɛ kɔnɔ, a bana fana ka yafa i ma. Ele y'an bɛɛ fa ye, an'u adamadenw. An b'a ɲini fɛ, i ye sunnali don an ye, an b'a f'i ɲɛna yala dala y'an ladon arijinɛ kɔnɔ, nka i ye Alahu Ta'ala dali, a ye kiti tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ taa yɔrɔ min o ye taga ye. Kama sɔrɔ arijinɛ kɔnɔ don olu tɔgɔ, ni min ye i yɛrɛ y'a kɔnɔ, i ka baara ɲuman fɛn fɛn kɛ duniya kɔnɔ, i jigi tɛ se k'a lakan. I ka baara ɲuman fɛn fɛn kɛ duniya kɔnɔ, n'i sera kiyama kɛnɛ kan, i bɛ dɛngɛniya sɔrɔ k'a lɔn k'a fɔ nin tɛ se k'i ladon arijinɛ kɔnɔ. O tuma fɛ, Alahu Ta'ala dala ye sunnali don an ye Alahu Ta'ala yɔrɔ, a ye kiti jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ, ni min bɛ taa yɔrɔ min o ye taga ye. Adam b'a fɔ, inna rabbi kad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lam yaghdab ba'dahu mithlahu, nafsi nafsi idhabu ila Nuh. Adam alayhi salatu wassalam, ale b'a fɔ ko Alahu Ta'ala dimin bɛ bi dimina, a ma deli ka dimi min ɲɔgɔn kɛ, a fana tɛna dimi min ɲɔgɔn kɛ bi ta kɔfɛ, dimi de bɛ Alahu Ta'ala kan bi, a dimina o dimi cogoya de la. Alahu Ta'ala dimina a ka ji ka mɔgɔ dɔ halaki dunya kɔnɔ yan, Alahu Ta'ala dimina a ka fɔɲɔ kɛ ka dɔw halaki dunya kɔnɔ yan, Ala dimina mɔgɔ dɔw ma, a ko ma ko ye kɛ sulaw ye. Nka Adam bɛna fɔ kiyamalon alayhi salam k'Ala dimini bɛ bi dimina, a ma deli ka dimi min ɲɔgɔn kɛ, a fana tɛna dimi min ɲɔgɔn kɛ. O tuma ne bɛ hamina min na bi, o le ne yɛrɛ kun ye. N muso Hawa, n tɛ hamina o ka koɲa la. Alu le ne den, ne mako tɛ denko la bi, nafsi nafsi, n bɛ hamina n yɛrɛ kunko le la. N bɛna bɔ ɲa min ma, n bɛ hamina o le la. Kamasɔrɔ Alahu Ta'ala ka ne dan k'an bila arijinɛ kɔnɔ, a ko n ma ko fɛn fɛn diyala n ye arijinɛ kɔnɔ ko n y'o kɛ, nka yirisun kelen bɛ yen ko n kana n madon o la. Sitana ka tulon kɛ n na, n ka n madon a la, n ma dan madoli ma, n k'a domu, o le kɛra sababu ye ka n labɔ arijinɛ kɔnɔ. O b'a fɔ ɲɛna k'Alahu Ta'ala yafali i ma o la, a b'a fɔ hali yafakɛla, ale ma lɔn n'a bɛna minɛ o ko tɛmɛn'o ma. Ale ɲɛ bɛ masa belebele la ɲɛ min ma, ale tɛ se ka sunnali, ale bɛ hamina a yɛrɛ de la, a yɛrɛ kunko. Ale bɛna bila walima a bɛna minɛ, a bɛ hamina o de la. O tuma a ye taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ, a ye taa Nuhu fɛ alayhi salatu wassalam. Silamɛw, jɔn de kan bɛ nin ye? Nin de ye mɔgɔ ye an ka jurumu min lɔn k'a ka kɛ jurumu kelen, kaban fana an ka dɛngɛniya sɔrɔ k'a lɔn k'a fɔ Ala yafala ma, o dɛngɛniya b'an bolo. Olu le b'a fɔ la kiyama kɛnɛ kan k'a bɛ hamina a yɛrɛ kunko la, a ma lɔn ko ɲa bɛna laban min ma. O tuma ile min nana ni jɛniya jurumuw ye, i ka jurumu caman kɛ i nɛnkun na, o paquet lɔnni bɛ yen, faniya m'o fɔla, ani kɔrɔfɔli m'o kɛla, ani détournement m'o kɛla nɛn na, o jurumu paquet bila n'o ile yɛrɛ ɲɛ b'o la. Tolo ka m'o lamɛn faniya la ani kɔrɔfɔli la,
o conteneur shamal loni be nyambola kono baraka mudu mo haramuna inyabo conteneur pakenina dusukunka hasidiya muke anaka miriya juguya muke anaka miriya mutani alaw taala min manga ka to lu fana julumu paken bo lonbe ni yoro to le ibna ke chugudi ni kala adamu kuma ka alayhi salatu wassalam ile ibna ke nya jumale mani lon to la o be tase nuhu alayhi salatu wassalam ko nuhu ile le chidin fol alaw taala ka min ci kana mogoma tore ya warla adama do ma ile re nyambala ama finange alla dalay do arjina kono de an kulin ge talaw dala dalay kiti joni nyonche no fana ba fo ko alaw tala dimina bi dimina madre ka dimimi nyonke afana tana dimimi nyonke nebe hamina mina bi wole nyera kunye ayta mo gorefe ayta ibrahima fe alayhi salam no fana ba fo kale tese jole kuma ka men islamaw cide mu fisala kat me cide be kan ay fo le mako ulul azmi ulu mo loru ye o dole nuhu alayhi salatu wassalam o mo loru nuh ani ibrahim ani musa ani isa ani muhammadu alayhi salatu wassalam nunu le kafsa ni cide to be sekala o bele dole feni ni o nuhu ya ba fokalite se otuma kayita dogore ka oye belebele filana ye ni o ye ibrahim alayhi salatu wassalam ibrahim mi alaw tala ka saniya ka ibrahim diya ayera kunye ka ibrahim ka teriye wattakhadha allahu ibrahima khalila ibrahim ka alaw tala kilimantiya koson ani ibrahim ka lansaranya koson ala ka ibrahim ka teriye ala ka ibrahim la jara bin fen shama ya ka bedafa ibrahim sona atme ka din kana ta Allah taala koson ibrahim sona ala koson to wana mina amena madin so dinirni dila madin dianya to la adu sukuna kay ta bla yoro me adamadin te jite dominite no yemma ka duwe wati atala blai ala koson ibrahim mi musula dianya tula adu sukuna kay to bla yoro la halakle be yoro mina tala bla ala koson ibrahim mi na filla tasma kono ala tala koson ala jarabila fen shamana ka bedafa wa idhtala ibrahim rabbuhu bikalimat fa atammahun ala tala ko ibrahim ma ka ibrahim ke atiriye kaban ka fo ciba muhammadu sallallahu alaihi wasallam ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا كلي تغوشي بلبل كونو إبراهيم سبتا إبراهيم ما عليه السلام كي تاسونا لدن قالوا تلا دالي أي كتي مغوني نيونشي بيتا تعيرولا إبراهيم بافو قالي تسي كما صلى الله دمين بي دمين مدرك من يونكا فانتنا من يونكا ألبي حمنا منا أولي أيركوية kama so ale si be ale ka sanda mi ga dinya kono san keme ani ko ale hakli ta ala so sola ka min ke ama flan ka Allah taala malun kelin ama shani ka lun kela ama jeniya ka lun si ale si ko san keme ni samwa wal mamin ka shaka to moka ale hakli be femina wole faniya sabaye aka min fo o faniya saba ko so ale te se ka Allah taala dali ale rabe hamina ire kungola yala ale bina min o faniya saba ma wal ma bina bila faniya saba milo nanu kala akebagai ama jati anka baranymo doyi ibrahim mina siran faniya saba mi kiyamaluna nanu ko doke duniya kono ya amu jati anka baranymo doyi ko ibrahim alayhi salatu wassalam kaita luluni jubatu ananai jama fanga ka bama akuma man kanan tisi kata jubatu yorola o kala jone ko son Allah taala o kamin kala o taala ka toyi alebina ye ka fo ko le faniyaye abise ka ke alebe minani mi ke malona na so anu tun ko ke
n'a y'a sɔrɔ ko dɔ lala k'a ma masɛ ni baara ɲuman mun ye an bɛ nin dɔ de yira. A filanan, masakɛ jugu dɔ tun bɛ mɔgɔ muso minɛ o la, n'a y'a sɔrɔ i furumuso la, mais n'i ko a ma ko n balimamuso la, a b'a ye k'a to yen. A ka laɲini k'a bɛ Ibrahima muso minɛ la, Ibrahima ko a ma ko n badenma lo, ka taa sɔrɔ ne fana ka bila tiɲɛ na a badenma lo, kamasɔrɔ a badenma lo silamɛya la, o fana kɛra Alahu Taala le kosɔn. Ibrahima b'a fɔ k'a fɔ nin kosɔn ale tɛ se ka Alahu Taala dali kiyama la, a bɛ siran n'a yɛrɛ kunko ɲɛ. A sabanan, Ibrahima alayhi salatu wasalam a ka mɔgɔw ye jo bato la, o keleya k'a sɔrɔ i bɛ sɔn ka fɛn wɛrɛ bato ɲɛ jumɛn ma ka Alahu Taala to yen. O ma diya ye, a taala don jo bon na ka jo nin bɛɛ kari-kari, k'a sɔrɔ k'a kari-kari ni jenden min ye k'o bila jo belebele kan na k'o ye k'o to yen. O k'a ma ɲininka min kɛ ko jɔnni ka nin kɛ, a ko ye jo belebele min ma ɲininka k'a bɛ se ka kɛ ko le ka kɛ. A ko kɛ mun de kosɔn u ye tigɛ jo la, ka lɔn k'a fɔ a tɛ nafa lase mɔgɔ ma fo n'a kɛra tɔɔrɔya ye. O ye kɔsɛn Alahu Taala kelen ma ɲɛ min ma. Nin saba kiyamalon na Ibrahima b'a fɔ k'ale tɛ se ka Alahu Taala dali, ale bɛ hamina a yɛrɛ kungo la, ale bɛna minɛ a tɛna bila m'o lɔn. Alahu Taala kɛlen kɔ ka garanti d'a ma ko Ibrahima kɛra ale teri ye. Kaban fana a kari ɲinɛ kɔnɔ don o sabati la, mais kiyamalo la a bɛna siran silamɛw. O tuma e kan k'a miiri i bɛna kɛ cogo di nin tɔgɔ la. I ka faamuya mun fɔ i ka siyamalo i hakili b'a siyamana. I ɲinɛna dɔw kɔ mais Alahu Taala ma ɲinɛ kɔ a sɛbɛnnen don. I ka kɔrɔfɔli mun kɛ i ɲinɛna siyaman kɔ, siyaman fana bɛ yen hakili b'o la. I b'a lasɔn mun kɛla i yɛrɛ k'a lɔn. Balil insanu ala nafsihi basira. I bɛ dogona mɔgɔ ma ka min kɛ i k'a lɔn. I yɛrɛ fana bɛ min kɛla ni mɔgɔw ɲɛbala i k'o lɔn. Yawma tubla sarair. O tuma ni nin lɔn tɔgɔ sɔrɔ ile bɛna kɛ ɲɛ jumɛn le ma. Ibrahima b'a fɔ k'ale tɛ se. K'a taa se cɛ belebele sabanan ma ni o ye Musa ye alayhi salam. Se bɛ taa kɛ Musa ma alayhi salam. Musa fana b'a fɔ k'ale tɛ se. Kamasɔrɔ ale tora kɛrɛlafara la lɔn dɔ, yanni a bɛ kɛ ciden ye, a ka dɔ tufan k'o fili, o kɛra o sa sababu ye. K'ale ma lɔn n'Alahu Taala bɛna ale minɛ o ma walima Alahu Taala bɛna ale to yen. A don ka mun de kɛ, a ka si bɛ kɛ diinɛ lase la, a sɛgɛla Alahu Taala kosɔn, a lajarabila Alahu Taala kosɔn, nka saya min kɛra a bolo o ye ni a fɔla ɲɛna fana ko yafa kɛla i ma, nka ni kiyamalo sera a bɛ ɲinɛ olu kɔ, a b'a ye k'a fɔ k'a bɛ se ka k'ale bɛna minɛ. O kosɔn ale tɛ ka sorinali don. O bɛ taa se Isa ma alayhi salatu wasalam. Isa tɛna jurumu sɔrɔ a bɛ min fɔ, a tɛna fɛn sɔrɔ a b'a fɔ ko n ka nin kɛ, nka a bɛna mun de fɔ, a bɛna fɔ bi Alahu Taala dimi bɛ dimi na, a ma deli ka dimi min ɲɔgɔn kɛ, a fana tɛna dimi min ɲɔgɔn kɛ. O tuma a ye taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ ne tɛna se. Ka yirila silamɛw ja hali n'a sɔrɔ jurumu t'i kɔnɔ olu tɔgɔ k'a fɔ, nka kiyama yɛrɛ gwɛlɛya kosɔn ani kiyama yɛrɛ sɔnja n'a hakili wuli kosɔn, i b'a ye k'a fɔ ko n'a fɔla ko ka minɛli kɛ mɔgɔ fɔlɔ min bɛna minɛ o de ye le ye, hali n'a sɔrɔ i ye nabi ɲuman de ye ciden de ye. Kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma, mɔgɔ min t'o ɲɔgɔn ye. Ninnu ye jɔn de silamɛw, m'o ko si ban Ala ko la k'a kɛ Ala kosɔn k'a to yen Ala kosɔn. Ele min k'i si ban ɲagamini na, ani ele min k'i si ban Ala sɔsɔ la, ele ta bɛna kɛ ɲɛ jumɛn ma. Isa alayhi salatu wasalam, ale b'a fɔ k'a tɛ se, ale bɛ sɔrɔ ka jama ɲɛsin cibaga ma n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam. Alahu Taala ka min bonya ka tɛmɛ ciden tɔw kan, o bɛ taa se ale ma, k'a ye sorinali don ka Alahu Taala dali, a b'a fɔ ana laha, nin sorinali bi loni na, Ala ka mɔgɔ min kɛrɛkɛrɛ n'a ye o ye ne ye, ka sababuya kɛ Alahu Taala ka dugawu jaabi dɔ di ciden kelen kelen bɛɛ ma. O bɛɛ ka dugawu bɛ jaabi, nka kɛrɛkɛrɛnni dɔ bɛ o kelen kelen bɛɛ ye min diyalen y'o fɔ Ala ɲɛna a b'o kɛ.
ciden bɛɛ ka duwawu kɛ diɲɛ kɔnɔ yan nka ciba muhamadu sallallahu alaihi wasallam duwawu min dila ale ma k'a ta bila kiyamalo na a b'o kɛ solonali a mantow ye o de kosɔn ciba kan ka diɲɛ ye ka tɛmɛ woloba fila kan n'a kan ka diɲɛ ka tɛmɛ i yɛrɛkun kan kamasɔrɔ a fɔra in na k'a ye duwawu dɔ kɛ a ka fɛn fɛn dalen a bɛ min na a ko n bɛna n ka duwawu bila kiyamalo na solonali ye n mantow ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a sala silamɛya kan a ma dɔ fara Alahu Taala kan a ma san fila kafoya kan o tigilamɔgɔ bɛ don ciba ka solonali kɔnɔ Ala ma tolan ye don a kɔnɔ ciba sallallahu alaihi wa sallam Alahu Taala b'a lafaamuya Alahu Taala mankutu dɔw la kiyamalo na a tun m'o mankutu lɔn ka to duniya kɔnɔ yan n'o kɛra a bɛ sujudu bɛn ka Alahu Taala mankutu n'o mankutu olu ye n'o kɛra Alahu Taala b'a fɔ i ɲɛna irfa ra'sak washfa tushaffa was'al tu'ta i kun kɔrɔta i bɛ fɛn min fɛ o fɔ i ɲɛna m'o kɛ i bɛ solonali min fana fɛ i y'o solonali don min ka solonali min na ciba sallallahu alaihi wa sallam a bɛ solonali don ka Alahu Taala dala kiti jɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ban ka solonali don a mantow fana ye Alahu Taala b'a fɔ a ɲɛna ko i kinibolo filɛ arijinɛ kinibolo lanfan ko mɔgɔ 70,000 b'i mantow la fɛsɛfɛsɛli tɛ olu ma olu bɛna don o bonda tɔgɔ la olu bɛ tiri ka bɔ jama cɛma yanni fɛsɛfɛsɛli bɛ daminɛ k'olu latɛmɛ o kinibolo fɛnw fɛ olu ka hami banna ani olu ka jɔrɔ banna olu bɛna don arijinɛ kɔnɔ a ma kɛ ni fɛsɛfɛsɛli ye kuma tɛ janga tama Ala man kalo jamakoro dɔ ye o de ma silamɛw ye baarakɛyɔrɔ de la ka don arijinɛ kɔnɔ n'a ma kɛ ni fɛsɛfɛsɛli a sababu bɛ ta duniya kɔnɔ yan de ka jangata kiyamalo na fana a bɛ bɔ duniya kɔnɔ yan de i ka waatini min kɛ duniya kɔnɔ a man jan nka i k'a latigɛ ɲa min ma kiyama nɔgɔya n'a gwɛlɛyaba a sigin b'o de kan n'o kɛra kititigɛ bɛ sɔrɔ sa k'a daminɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka yan'o bɛ kɛ silamɛw yalɔn ko kiyama ko fɛn siyaman de bɛ yen lajarabili bɛ diɲɛ kɔnɔ ɲa min ma lajarabili bɛ kaburu kɔnɔ o ɲa kelen ma kiyama lajarabili ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan duniya gwɛlɛyala ɲa ɲa ma kaburu ka gɛlɛn ka tɛmɛ kan Ala man ta nɔgɔyala kaburu fana gwɛlɛyala ɲa ɲa ma kiyama lɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ kan Ala ma silamɛw ta nɔgɔyala kiyama lɔ na silamɛw lajarabili dɔgɔdɛ bɛ yen o dɔ ye juma ye fɛn fɛn bɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ yan i liminɛni bɛ fɛn min ma ani i lani bɛ fɛn min na k'o le ni bato ka kan ni kiyama lɔn sera Alahu Taala bɛ na n'o foto ye k'o lalɔ k'a sɔrɔ k'i kanto mɔgɔw ma ani jinɛw ma ko mɔgɔ min tun bɛ fɛn min bato la diɲɛ kɔnɔ k'o bɛɛ ta i ta kɔ n'o kɛra silamɛw mɔgɔ min tun bɛ masala bato la diɲɛ kɔnɔ yan président na ministre n'o ko min o bɛ kɛ hali n'a sɔrɔ o ma di Alahu Taala ye n'olu foto yɛrɛ la kiyama la olu bɛ taga o kɔ kamasɔrɔ o tun bɛ bato la diɲɛ kɔnɔ yan mɔgɔ min tun bɛ nafolo la bato la diɲɛ kɔnɔ yan olu bɛ taa nafolo kɔ mɔgɔ min tun bɛ kaburu bato la diɲɛ kɔnɔ olu bɛ taa kaburu kɔ mɔgɔ min tun bɛ nabiɲumanw bato la kiyama olu bɛ taa foto dɔ kan a bɛ ko in na ko nabiɲumanw lo mɔgɔ min tun bɛ lolo bato la o bɛ taa lolo kɔ min tun bɛ ruhanina bato la o bɛ taa ruhanina kɔ min tun bɛ karo bato la o bɛ taa karo kɔ min tun bɛ seyiku bato la o bɛ taa seyiku kɔ bɛɛ bɛ taa ka bato fɛn kɔ jɔn ni lɔni bɛ to yen mɔgɔ min tun bɛ Alahu Taala kelen bato la o fana ye lajarabili suguya dɔ nin bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ Alahu Taala m'a yɛrɛ yira a ka jɔnw la o ɲan tɛ Alahu Taala la bɛɛ bɛ taga k'o lɔni to yen Alahu Taala b'o maɲininka ɲininkali la min b'a to o bɛ siran a b'o maɲininka k'a lɔni bɛ mun de la yan bɛɛ tagala ka bato fɛn kan olu lɔni bɛ mun de la yan b'a fɔ k'Alahu Taala an n'o tun bɛ duniya kɔnɔ an b'a tigi gbɛrɛ lɔ an lafili Alahu Taala kelen an ma yiri bato an ma lolo bato an ma jinɛ bato an ma malaka bato an ma mansa bato an ma nafolo bato an ma seyiku bato an ma waliyu bato
anka ile Allahu Ta'ala kilene batan do nyanti ile Allahu Ta'ala la ole ko san lon beya no kala Allahu Ta'ala ba yira ola o ya soro ka Allahu Ta'ala lo o be sujudu be Allahu Ta'ala e gani sujudu be ni fana la jarabil do ba ko fe do bena la ni ko be sujudu be te se ka sujudu be Muhammad be sella dunya kono yira ko so Muhammad islamaya la dunya kono to yin ko so abe barayma ke ko mo ya tando mo ya to fo abe barayma ke ko mo ya alon ka fo kale le ka ke abe ko yima ke mo dio yin ko so o duma fa le be ta la yin ka be sujudu be akko be ke ira fo putun be nyam mate se ke brin aba ke nya so ya be mate se jone ko be ma ya ke ban la be se ka sujudu be mom ga ka bato ke Allah Ta'ala kelen ko so ama ke to yin ko so ama ke yira ko so ama ke place ko so ama ke ko mo ya lo ama ke ko mo ya tando ama ke ka ko mo ya fo ama décourager tumanamna mo ma tando afana ma courage so tumanamna mo ka tando ale ka ke ala le ko so afana ka to ala le ko so abe tagama ala le ko so abi sigi ala le ko so abi la ala le ko so inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu alayhi salatu yawma ulum mogole bina seka sujudu be otuma ni sila ka sujudu be kiyama kene kan o ye kunadiya daminɛ ye o ye nisɔndiya daminɛ ye nka y'a jate masilamaw n'a fɔra ko nin yɔrɔ tɔgɔ la a fɔra k'e sujudu be ile ma se ka sujudu be i ni dɔw tun bɛ misiri kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ i ɲɛ b'olu la o bɛ sujudu be o sila ka ben ile ko tuma tuma k'i b'a be kɔ bɛ kɛ i n'a fɔ nɛgɛ bɔlɔ bɛ ɲa min ma i tɛ sila ka ben i ka ese ɲa ɲama i ma se i bɛna kɛ ɲa jumɛn le ma o tuma fɛ n'o kɛra sisan bɛɛ ka pilasi lɔ kiti tigɛ bɛ daminɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kiti min bɛ i ni Alahu Ta'ala cɛ o bɛ daminɛ mun le ma fɔlɔ Alahu Ta'ala kelemantiya kɔfɛ o bɛ daminɛ seli le ma seli fɔlɔfɔlɔ le bɛ filɛ yala a kɛla kɛ ɲama wa a kɛla kɛ waati la wa yala seli kɛla ka taa sɔrɔ i dusukun bɛ Alahu Ta'ala kan wa walima seli kɛlɛ bɛ misiri kɔnɔ i dusukun bɛ lɔgɔ la i bɛ misiri kɔnɔ i dusukun bɛ nafolo kan seli kɛlɛ yala saniyaw tun dafala wa i selila i n'a fɔ k'i b'a selila ɲɛma sallallahu alaihi wa sallam n'a y'a sɔrɔ i ka san 50 de kɛ duniya kɔnɔ i balikuyani kɔfɛ i bɛ fɛsɛfɛsɛ tile kelen kelen bɛɛ seli ma o kɔrɔ ye min ye an bɛ ɲinan san min na o karo fɔlɔ tile fɔlɔ i bɛ maɲini ka seli fana ma ka maɲini ka lansara ma ka maɲini ka fitiri ma ka maɲini ka safo ma i kɛni kɔ ka maɲini ka fajari ma n'o banna o papiye bɛ yɛlɛma karo tile filanan fana i bɛ maɲini kɔ kelen kelen bɛɛ ma n'o banna o papiye bɛ yɛlɛma karo tile sabanan i bɛ maɲini kɔ kelen kelen bɛɛ ma ka karo kelen kɛ o cogo la ka karo fila kɛ o cogo la karo 12 san kelen dafala san filanan fana ta bɛ daminɛ k'i maɲini ka kelen kelen bɛɛ ma fo ka taa s'a dan na ni seli farila kelen sɔrɔla la min ma i ka ko sɔrɔ ni seli farila kelen sɔrɔla min tiɲɛna i ka problème sɔrɔ o tuma silamɛw fɛn min lo a ma nɔgɔn fɛn bɛ ma kɔnɔ a ka gɛlɛn o de kɔsɔn a fɔla ko fɛsɛfɛsɛli don ni selo fɛsɛfɛsɛla o ɲɛw ma ni yɔrɔ dɔ sɔrɔla la min bɛ se ka réparer i ka nafila mun kɛ su fɛ ani i ka nafila mun kɛ tile fɛ ni yɔrɔ min bɛ se ka datugu nafila dɔ bɛ ta k'o datugu nka ni nafila ma se ka yɔrɔ min datugu jangata bɛ kɛ k'o datugu n'a y'a sɔrɔ jangata bɛ se ka datugu kiyama kɛnɛ kan nka n'a y'a sɔrɔ jangata tɛ se ka datugu kiyama kɛnɛ kan o tuma fɛ a tigilamɔgɔ bɛ transférer jahanama kɔnɔ ani jangata min ka kan o bɛ lakan ye Ala bɔda ɲuman d'a ma o tuma fɛ ni seli ɲɛna sun ka fɛsɛfɛsɛli bɛ sɔrɔ sisan k'a daminɛ baara ɲuman tɔw ta bɛ tugu o kɔ mɛ n'a diyala Alahu Ta'ala ni seli ɲɛna bɔda bɛ sɔrɔ a tɔw la nk'Ala k'an kisi a ma seli tiɲɛna seli kɛla ka taa sɔrɔ ni tɛ seli la
allon be misiri kono hakili be misiri kokan seli be kala miriyate seli la miriya be fengbare kan seli kala kata sɔrɔ ni t'a la ni seli tiɲɛna i bolo y'a lɔn k'a fɔ ko jangata damina le b'o ye baara ɲuman fɛn fɛn bɛ tugu kɔ a se t'i nafa ala ma harja seli kɛ ko ɲuman la o le kɔsɔn ibrahim alayhi salatu wassalam a ka alaw tala dala ko rabbi ja'alni muqima sala a ko ala mi dali ye n kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ seli la telenna fɛsɛfɛsɛli bɛ daminɛ o cogo la silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ fɛsɛfɛsɛli fana bɛ kɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛ daminɛ min ma o de ye joli ye mɔgɔ min k'o jɔni ɲɔgɔn faga diɲɛ kɔnɔ yan politiki kosɔn a ka mɔgɔ dɔ faga nafolo kosɔn a ka mɔgɔ dɔ joli bɔn joli min bɔnna diɲɛ kɔnɔ yan kiti min bɛ tigɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ daminɛ o de ma fɔlɔ k'a sɔrɔ ka hakɛ tɔw tugu o la kɔrɔfɔli hakɛ bɛ tugu o la faniyafɔ hakɛ bɛ tugu o la namimaya hakɛ bɛ tugu o la k'i balima silamɛ nini n'a ma kɛ ni hakɛ o hakɛ bɛ tugu o la hakɛ tɔw bɛ tugu nin kɔ dɔɔnin dɔɔnin fo ka taa se a dan na o tɛmɛnen kɔfɛ silamɛw baara ɲumanw bɛ sɔrɔ sisan yan'o peseli bɛ kɛ o bɛ fɛsɛfɛsɛli de bɛ kɛ fɔlɔ ni fɛsɛfɛsɛli kɛla ka koɲɛ woloma bɔ ɲɔgɔn na baara ɲumanw bɛ sɔrɔ sisan k'a pese o baara ɲuman pesetɔ silamɛw cibaa ko sallallahu alaihi wasallam ko danfɛn si tɛ miiri danfɛn si ma o kɛ waati i diyala Alahu Taala ye ɲaɲa ma baara ɲuman pese waati a bɛ k'i na ka fɔ k'i bɛna halaki i kɛla Alahu Taala ka diinɛ baarabaga ɲaɲa ma diɲɛ kɔnɔ baara ɲuman pese waati i bɛ ɲina nin bɛɛ tu kan a bɛ k'i na ka fɔ ko halakili de bɛ yen o tuma baara ɲumanw bɛna pese i jɔla baara dɔ ma o baraji bɛ taa yira la kiyamalo na o baaraw pese waati i b'a lɔn k'a fɔ ja i k'i si tiɲɛ duniya kɔnɔ yan o baara pese waati a bɛ taa kɛ i ka baara ɲuman dɔ la i b'a fɔ dɔrɔn subhanallah bihamdi subhanallah alazim siɲɛ kelen dɔrɔn o baraji bɛ yira la baara ɲuman pese waati la o baraji ka gwiri ka tɛmɛ san fara 7 dugukolo fara 7 bɛɛ kan i b'a ye o lon tɔgɔ ko ja i tun si tiɲɛna segɔni mun tɛmɛn'i kan ni ma subhanallah fɔ kɛ o kɔnɔ i bɛna o tinalɔn kasi o lon tɔgɔ lɛri mun tɛmɛn'i kan ni ma kuranna karan kɛ o kɔnɔ i bɛna numusa o lon tɔgɔ le ye numusa lon ye kamasɔrɔ baara ɲuman fitinin a baraji bɛna yira la kiyamalo na i dun tun bɛ se ka ɲɔgɔn caman kɛ duniya kɔnɔ yan i b'a lɔn k'a fɔ ko ja k'i bɔnɛ la i b'a lɔn k'a fɔ ko ja ko min tun ye hakika ye o le k'i si kɛ ala ko la i bɛna duniya ko min kɛ y'o kɛ sababu ye k'i lase ala ko ma nafolo ɲini kini ban subhanallah fɔ la sariya ma masaya ɲini kini ban subhanallah fɔ siyama ma i b'i sen kan ja i tun bɛ se ka ala ko fɔ siyama kɛ nka kiyamalo na i bɛna lɔn k'a fɔ ko ja k'i tun si tiɲɛna duniya kɔnɔ yan i ka kuranna sura 1 sura 2 kalan n'o baraji minɛna n'o yirila kiyamalo na i b'a lɔn k'a fɔ ko ja i tun numusala duniya kɔnɔ yan o tuma baara ɲumanw bɛ pese a b'o ɲɛma fana baarajugu fana bɛ pese ni min gweliyala o fila la baara bɛ kɛ ka bɛn o ma ni baara ɲumanw gweliyala o tigilamɔgɔ ka koɲɛ bɛ taa laban arijinɛ kɔnɔ ala man ta kɛla o ye ni baarajugu fana gweliyala a tigilamɔgɔ bɛ taa jahanama nɛnɛ tuma dɔ la a bɛ to a kɔnɔ tuma dɔ la a bɛ bɔ ala kana to an ɲa yila ka kuma tɛ kan don a kɔnɔ o tuma silamɛw o baaraw pesenin kɔfɛ i ka baara résultat ani tike dɔ bɛ d'i ma o tike fana di waati an'o kitabu fana di waati o fana ye hami ni sɔnja waati dɔ kamasɔrɔ ni mɔgɔ min t'a dilan ma kini bolo la o tigilamɔgɔ bɛna taa arijinɛ kɔnɔ ala man kɛla o mɔgɔ ye ni mɔgɔ min t'a dilan ma numan bolo la k'a bolo kɛ ka kɔnɔ sɔgɔ ka laban kɔfɛ ka taa dama kɔfɛ ye o tigilamɔgɔ bɛ taa jahanama kɔnɔ ala man kisi la ma o tuma fɛ baara mun bɛ kɛ kiyamalo la o dɔ de bɛ nin ye kiyama funteli bɛna bonya fo ka tɛmɛ jilɔgɔ bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ mɔgɔw sɔn tigɛ o kɔnɔ ji tɛ o bɛna min nka Alahu Taala a bɛ cibaa bonya sallallahu alaihi wasallam a bɛna ni ji dɔ ye ka bɔ arijinɛ kɔnɔ o bɔla kɔ min na arijinɛ kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko alikawusar
abena kiyama kene ka fama ko al haut muhammad sona Allah ta'ala ma kalimina Allah ta'ala ma do farata kabanka tu ciba ko sallallahu alaihi wasallam nin gbele ya banin be ko fe Allah ta'ala ba to ulube do mi jinina jimi ni ka mi jiloti sorotugun jimi na kasa ka di ka to misiku kan jimi na ka chimi ka to lika jimi na ka sani ka to nono kene kan jimi ka ba kun ka ta kun karo kelen tagamalo ka ba fan ka ta fan karo kelen tagamalo jimi ni jife shama baka o kashiya ina fo lulu dambe sankono mo ni sala Allah ta'ala kelemantiya ka sa shiba tagabulo ka sallallahu alaihi wasallam ibita chiba soro o dala kiyamalu na ba wole kayna jimi ngo jimi rolai ani o kodara malaka do be ka to ka mo gwen ko mabo o be jone gwen ka kana jimi mo mi ka sindili ka shiba ka dina la tagani ko sallallahu alaihi wasallam ka dalailu karo la daga ko fsa ka te qur'ana kan dallo don tibulo ka salatul fatih la fsa ka te qur'ana kan dallo tibulo ka zikru kire ire makala duren to be malaka to ni jina to ni shaytan to kire masra ulula ni kire masra shaytan la ni uluye ka do fra dina ka min manya fina idu matubi ka sa oka to wana minani mo taala ko be ta jimile te to soro jila ile be gbenki mabo ala wotuma fe ni gbena ki mabo jila ka kunya bna laman chodi on be te men ko be islamaw kiba ka sallallahu alaihi wasallam ako grupo sababe ulumna ta jahannama kono jahannama na damna ni ulule folo o grupo sabai jone ulule moye momu ka barayma ka dunya kono ya nga amma ka ala ko son jahannama na damna ni ulu sabale kiyamaluna o grupo sabai jone na di ala ta'ala kuma bina ko kan dar sunna tala otuma fe ni bete bana wati mina o beta se pom bele do ma fo ko siratu jugement kenin kɔfɛ kiti tegenin kɔfɛ kitabu kan ka di mu ma kinibolo la kenin kɔ ka mina kinibolo la mu yɛrɛ kan ka taa jahanama kɔnɔ direct olu tagala ka ban mu yɛrɛ fana kan ka retarder dɔɔni olu bɛ yen mu yɛrɛ kan ka jigi siratu duguma olu bɛ yen o tuma bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ siratu da la n'a fɔra ko siratu pɔn belebele lo min bɛ kiyama kɛnɛ ni arijinɛ cɛla la a pɔn dugumala la jahanama le bɛ yen ole ko kiyamalu na ka mɔgɔw to hami tan filala jahanama bɛna kiyama kɛnɛ kan jahanama jɔlɔkɔ 70 le b'a la o jɔlɔkɔ kelen kelen bɛɛ malaka 70 le bɛ a kelen kelen bɛɛ la ka sama nka jahanama b'olu tufan kana kiyama kɛnɛ kan o tuma fɛ pɔn bɛ sɔrɔ sira ka bila jahanama sanfɛ ka bɔ kiyama kɛnɛ kan ka taa arijinɛ kɔnɔ iti taa arijinɛ kɔnɔ abadan fo ye tɛmɛ o pɔn le kan wa in minkum illa wariduha iti taa jahanama kɔnɔ abadan fo ye tɛmɛ pɔn le kan o tuma ni mɔgɔ min ka siratul mustaqima ta duniya kɔnɔ yan o tigilamɔgɔ fana bɛ siratul mustaqima sɔrɔ kiyama kɛnɛ kan ka taa arijinɛ kɔnɔ ala man kɛla o ye ni mɔgɔ min ma siratul mustaqima ta yan a ka sira ɲagaminen ta duniya kɔnɔ yan ale fana ka pɔn bɛ kɛ fɛn ɲagaminen kiyamalu na a tɛ arijinɛ sira sɔrɔ ala man kisi o ma o tuma bɛɛ bɛ taa lalɔ pɔnda la k'a ye taa arijinɛ kɔnɔ pɔn jumɛn lo silamɛw kiba ka yira sallallahu alaihi wasallam muru da ka di ɲaɲa ma sirati pɔn da ka di ka tɛmɛ a kan o kɔrɔ min n'i lɔla k'a b'i tigɛ i bɛ bin a kɔnɔ fɛn bɛ tɛnɛn ɲaɲa ma fɛn min bɛ nama fɛn min n'a bɛ nama i k'o fɛn lɔn sirati pɔn bɛ nama ka tɛmɛ a kan n'i lɔla k'a bɛ tɛrɛ i bɛ bin a kɔnɔ fɛn misɛnla cogo o cogo an b'a fɔ i n'a fɔ ɲasi bɛ ɲa min ma fɛn min ka misɛn ka tɛmɛ ɲasi kan sirati pɔn ka misɛn ka tɛmɛ o kan i bɛna tɛmɛ o de kan ka taa arijinɛ kɔnɔ o tuma fɛ ele yɛrɛ filɛ i bɛna tɛmɛ cogo di a da ka di n'i lɔla k'a b'i tigɛ i bɛ bin a kɔnɔ a bɛ nama n'i lɔla k'a bɛ tɛrɛnɛ i bɛ bin a kɔnɔ a fana ka misɛn n'i lɔla k'a bɛ ɲɛnamini i bɛ bin a kɔnɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ dibi jugu le b'a sanfɛ i ɲɛ t'a la dibi le bɛ a bɛ dibi le cɛ ma i ɲɛ t'a la
dibe bonya ko juya ko so o ya soro jahanama fana be aduma be nyagala be makononina après ma be makononina abe jone makonna admado ni jenaw mo kan ka tema asanfe o tuma fe o siratu ni fana kiba ka sallallahu alaihi wasallam ko bolo bala nega bolo bala nega bolo be afam flala ka damne ka ta dana nega bolo shamambe ka damne fana ka ta nega bolo shamambe ni nega bolo nuru abe na fo nega min be ke ka sogo sama tasma ko ni ka sogo la tasma la furu ko ke ba jeni ka laja nega bolo be ni ba ke ka sama o nega bolo bele bele ba shama le be sirati fam flala nega ni kilingilin be ka baral karfala la nega do be sinji tegali karfan bale la ayamar nilo ka foni sinji tegala selima ya sama kala jigi o to ba fe ale be teme abe teme na tala se sinji tega bolo ma ba sama kala jigi jana ma kono nega do bala ko nyam karfala la wole momu kan nambara ka jamfa ke lanaya be lo ko be jamfa ke jama ka war be dama ba de tourner islamo be kunya karfala be islamo jafa o tuma fe nega bolo do fana be o fana labɛn be ko le mɔgɔw ma kɔnɔ n'a tɛmɛna nin na ka taa se nin ma ale fana b'a filɛ ni sela min ma ka taa sɔrɔ o julumu bɛ la o bɛ samaki lajigi o tuma fɛ julumu belebele bɛɛ n'a ta lo k'i ye tɛmɛ o la ka taa se a dan na ye o de kɔsɔn ciba ko sallallahu alaihi wa sallam kiyama kunya tɛmɛni bɛɛ kɔfɛ nabi ɲuman bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ siratu dala ye bɛɛ bɛ dugawu la bɛɛ bɛ dugawu la manto ye allahumma sallim sallim o bɛ kɛ waati jumɛn de baaraɲuman peseni kɔfɛ k'i ka baaraɲuman sariya la kitabu dini kɔfɛ i ma i kini bolo la a fɔni kɔfɛ i ɲɛna k'i bɛna don arijinɛ kɔnɔ nin bɛɛ tɛmɛni kɔfɛ cibaga bɛ taa lɔ siratu dala sallallahu alaihi wa sallam a bɛ dugawu kɛ a manto ye a b'a fɔ de allahumma sallim sallim ko e ala mi dali ye manto la taga kama sɔrɔ fɛn min don i ka baaraɲuman kɛ ɲaɲama tɛ se k'i latɛmɛ i ka ko kɛ ɲaɲama i tɛ se k'a tɛmɛ i bɛ tɛmɛ nin lɔntɔgɔ na Alahu Taala ka fisamatiya na ka hinale o tɛ nabiɲuman bɛ dugawu kɛ ala ma dugawu jaabila ma a b'o cogo la dɔw bɛna tɛmɛ ciba ka yira sallallahu alaihi wa sallam dɔw bɛna tɛmɛ nin pɔnni kan i n'a fɔ san nɛgɛnɛgɛ ni san nɛgɛnɛgɛ la o bɛ sekonin tɛ min kɛ dɔw bɛ tɛmɛ ten ala ma ta kɔlɔ ye mɔgɔ dɔw bɛ tɛmɛ ten a sababu bɔra yɔrɔ jumɛn duniya kɔnɔ yan ile yɛrɛ fana tun bɛ duniya min kɔnɔ a ka sababu jumɛn de sɔrɔ min k'a latɛmɛ a bɔra n'a ye duniya kɔnɔ yan o sababu ye mun ye ala ko dɔw bɛ tɛmɛ i n'a fɔ ɲamakari bɛ ɲa min ma ni k'i ɲamakari o bɛ sekonin tɛ min kɛ dɔw bɛ tɛmɛ ten dɔw yɛrɛ fana bɛ tɛmɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ni fɔɲɔ ka ta mɔgɔ min bɛ taa la fɔɲɔ la avion min ka teli ka taa avion bɛɛ kan mɔgɔ min bɛ taa la o la dɔw fana ka bori bɛ kɛ o ɲama dɔw bɛ tɛmɛ i n'a fɔ so min n'a ka teli bori la o bɛ waati min kɛ bori la dɔw ta bɛ kɛ ten dɔw bɛ tɛmɛ i n'a fɔ mɔgɔ min n'a ka teli tagama la dɔw bɛ tɛmɛ i n'a fɔ mɔgɔ min n'a bɛ wunumana dɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ o b'o fofola o kɔnɔ kan fanajin musallam wa najin makdush o bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ siratu kɔfɛ dɔw bɛ taa se ka taa sɔrɔ salimun o farikolo yɔrɔ bɛɛ la taga problème foyi m'o sɔrɔ dɔw bɛ se ka taa sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ blesseni don kama sɔrɔ bɔlɔmu bɛ jahanama da la n'a taara sama ka taa sɔrɔ a ka jurumu dɔ kɛ jurumutɔ fanga ka dɔgɔ bɔlɔ b'a essayer k'a b'a sama a tɛ se k'a sama ka sababu kɛ jurumu puissance ma se k'a yɛlɛ jama b'a blessé a b'a sɔgɔ k'a tufan bu dɔw bɛ faran mais ale yɛrɛ bɛ tɛmɛ a bɛ taa se ɲɛfɛ fana ani jurumu dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bɔlɔ b'a dɔn k'a fɔ k'ale na mɔgɔ dɔ sela a b'a essayer k'a b'a sama o y'a sɔrɔ jurumu fanga ma bon kosɛbɛ a b'a blessé k'a faran mais a bɛ tɛmɛ a bɛ to la ten dɔɔnin ka taa se siratu kɔfɛ ka taa sɔrɔ a fari yɔrɔ bɛɛ blessé don nka n'a sɔrɔ jurumu ka bon n'a turula la dɔrɔn a b'a lajigi o tuma fɛ ni mɔgɔ min jigila o ka jahanama daminɛni de b'o ye ala m'an kisi la ma o bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o siratuw kɔfɛ o tuma fɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna sirati la o tigilamɔgɔ bɛ arijinɛ kɔnɔ ala m'an kɛla a mɔgɔ dɔ ye o siratu kɔfɛ arijinɛ dun kan ka kɛ mais yanni i bɛ don arijinɛ kɔnɔ
yɔrɔ dɔ fana bɛ fɔ ma ko alqantara arijinɛden bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɔlɔ ka sɔrɔ ka arijinɛ sira ta o bɛ kɛ siratu le kɔfɛ a ye fɔ ma ko alqantara o ye yɔrɔ le tajulu sira bɛ kɛ yɔrɔ min na arijinɛden mun kan ka don arijinɛ kɔnɔ n'o ka hakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ o tajulu sira bɛ kɛ o yɔrɔ tɔgɔ la ye cɛ ni muso o fila bɛ kan ka don arijinɛ kɔnɔ nka cɛ kɛla muso tɔɲɔbaga ye diɲɛ kɔnɔ ko fanga b'a la ko se b'a ye Alahu Taala bɛ taa fanga di muso ma o yɔrɔ tɔgɔ la ye a bɛ nin bɛɛ julu sara la yanni o bɛ taa arijinɛ kɔnɔ a b'o ɲɛma fana badenma fila sigiɲɔgɔnma fila silamɛw misiri kɔnɔ bɛɛ kan ka taa arijinɛ kɔnɔ nka o ka ɲɔgɔn tɔɲɔ o bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kantɔra la fɔlɔ tajulu sira bɛ kɛ yen o bɛ sɔrɔ ka taa arijinɛ kɔnɔ o tuma fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ mun blessera o ye Alahu Taala bɛ olu fariw labɛn k'o fariw dakanya arijinɛ kɔnɔdon kan ka kɛ doni kan ka kɛ arijinɛ kɔnɔ cogo di ani kan k'i place lɔ arijinɛ kɔnɔ cogo di ani nɛɛma jumaw le labɛnnen bɛ arijinɛ kɔnɔ o dɔw ye jumaw ye ani mun yɛrɛ fana bɛ taa jahanama kɔnɔ olu kan ka don jahanama kɔnɔ cogo di jangada jumaw le kɛlen bɛ k'o makɔnɔ ye o dɔw ye juma ye n'a diyala Alahu Taala ye kuma bɛna kɛ o dɔw ka darisu nata la nka nin min ye min silamɛw o le tuma tuma n'i bɛ seli ni liman ko maliki yawmiddin i hakili kan ka taa ninnu fɛ yalɔ k'a fɔ ko nin le kise nin le sababa ye nin le kɔsɔn Alahu Taala ka cidenw ci an ma kibaa ka yirana sallallahu alaihi wa sallam a ko kiyamana la gwɛlɛya tile n'a la funteli ko jamakuru dɔw bɛ yen Alahu Taala bɛna olu bila suma kɔrɔ tile funteli tɛna olu sɔrɔ ka sababuya kɛ o ka baara min kɛ duniya kɔnɔ yan o mɔgɔ dɔ ye jɔn ye mɔgɔ min ni ɲɛmɔgɔya dil'a ma a telenna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔya dil'a ma a telenna dugu ɲɛmɔgɔya dil'a ma a telenna quartier ɲɛmɔgɔya dil'a ma a telenna misiri ɲɛmɔgɔya dil'a ma a telenna lu ɲɛmɔgɔya dil'a ma a telenna ɲɛmɔgɔ telenni ni kiyamalon sera Alahu Taala bɛ sara min di o tigilamɔgɔ ma a b'a bila suma kɔrɔ waati la mɔgɔ bɛ tile kɔrɔ waati min na a dɔ fana ye min ye o le ye fununkɛni ye mɔgɔ min ka kameriya diya ye ka ban k'i ɲɛsin Alahu Taala ma a bɛ kameriya 12 la a bɛ se ka jɛnɛya kɛ k'o ye k'o to Ala ɲɛsiranya kosɔn a bɛ se ka sonyani kɛ k'o ye k'o to Ala ɲɛsiranya kosɔn a k'i ɲɛsin Alahu Taala ma o waati kameriya ma bali seli ma misiri kɔnɔ tuma min na ni seli welela kameriya ma bali jaga bɔli ma ni sekɛla ye kameriya ma bali jaga bɔ ma heji ma a siranna Alahu Taala ɲɛ ka to fununkɛya la n'a sala o kan tuma min na mɔgɔw bɛ tile kɔrɔ ale bɛ kɛ suma kɔrɔ a dɔ ye min ye mɔgɔ min ni ale dusukun sirin bɛ misiri la ni seli wulila k'ale to ko kɔnɔ a b'a dabila ka taa seli kɛ ni seli wulila ka segin to biro kɔnɔ o biro kɛla biro suguya suguya y'a sɔrɔ palɛ lo a b'o dadon fɔlɔ ka taa Alahu Taala ka welelikan jaabi ni seli wulila ka to sɛnɛkɛyɔrɔ la a bɛ seli kɛ fɔlɔ ni seli wulila ka to lɔgɔ la a b'o dabila fɔlɔ ka seli kɛ n'a yɛrɛ kɛra transporteur ye ni seli waati sera a bɛ mobili la ka seli kɛ qalbuhu mu'allaqun bil masajid a dusukun lannen bɛ misiri kan o tigilamɔgɔ kiyamalon na mɔgɔ bɛ tile kɔrɔ waati min na Ala bɛ hinɛ o la k'o bila suma kɔrɔ a dɔ fana ye min ye silamɛw mɔgɔ fila min n'o ka ɲɔgɔn kanu Alahu Taala kosɔn o diyala ɲɔgɔn ye Alahu Taala kosɔn Ala ko le kosɔn o kafola ɲɔgɔn kan Ala ko le fana kosɔn o guyala ɲɔgɔn ye k'i mabɔ ɲɔgɔn na walima o ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ala kosɔn ka ban ka fara Ala kosɔn ka sa o kan ni kiyamalon sera dɔw bɛ tile kɔrɔ waati min na n'o fana bɛ kɛ suma kɔrɔ a dɔ fana ye min ye mɔgɔ min muso min n'a cɛ ka ɲi nafolo b'a bolo danbe b'a la a ka wele ka taa jɛniya na Ala sɔsɔ ma a k'i ban ko n bɛ siran Alahu Taala ɲɛ a dɔ fana ye min ye mɔgɔ min n'a kɛra saraka bɔbaga ye a bɛ saraka bɔ a b'a dɔn a t'a fɛ mɔgɔ si y'a lɔn fo tuma dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ saraka di a kinibolo la a tɛ fɛ numan bolo y'a lɔn o tigilamɔgɔ fana bɛ bila suma kɔrɔ a dɔ fana ye min ye wa rajulun zakara Allaha khaliyan fafadat aynahu mɔgɔ min a sigila kelen a sigila yɔrɔ la mɔgɔ ɲan t'a la yɔrɔ min na su duguta la k'a sigi a kelen ka miiri Alahu Taala ka masaya ma ani ka miiri Alahu Taala ka kɔrɔta ma ani ka miiri Alahu Taala ka se ma ani fɛn b'a makɔnɔ kaburu kɔnɔ ka miiri o ma ka miiri fɛn bɛna kɛ kiyamalon na ka hami o la
abena bodam fe amalo mo to abena bodam fe amalo asrana Allah ta'ala nye alere be kum gara la ko la kalon ka fakata kala kenya bema ala som fana kala asrana o julumunye fafadat aina amma se ka nyaji flamna anyaji fla bola ako kayarla mo nyantala yoromina ni kiyamalon sela ni mo wurun fla tumana mina ni mo be tele koro Allah ta'ala be hina olula ko bla suma koro o tuma silamaw kiyama kunya fura nyanya ma ite se ka foka sa dana ifana ka miri nyanya ma ani ka imagine nyanya ma ka ju ka no beka fra min bala ani solution bala ani boda min bala wole yire di Allah ta'ala ma duniya kono ya ala be fe ki yoromna ayi o yorola afana te fe ki yoromna kini ye o yorotola yika ko ke ala koso yika ko bla ala koso min ka di ala yo ye diye min ka go ala yo ye buye olu mo suya kiyamalona olu le bina hamin ga do bina bolu ka hamina olu mo suya ni hamin buyana boda bina di olu le ma ngai kana kam mo ye mo me mena kiyamalna kata so tunun we ajulumun chema amara ta'ala dalala kiyama no ya ama ala no ya awlo bawma ala no islama bela janima fen fe be ka sawi ka gbale ma ala man kisloma fen mo fana be ka sawi ka no ya ma ala mo no ya la ama wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira